Hello guys, welcome to Plus Media TV. If you're watching this channel for the first time, kindly click the subscribe button to subscribe and also click the notification bell to get notified anytime we drop a new video. Ṣùgbọ́n Chief Sunday Igboho tẹ̀ ń wò yẹn, Ọlọ́run ṣà á lẹ́ṣà gan ni o. Even though mo lè sọ pé a man who saw tomorrow, a man who saw tomorrow, because n tó ṣẹlẹ̀ yìí, Chief Sunday Igboho ti predict ẹ̀. Yorùbá ni pé bíi pé ẹni tó rí n tí ó ṣẹlẹ̀ lọ́jọ́ ọ̀la, bí ìgbà téèyàn ti rí pé nǹkan báyìí ó padà ṣẹlẹ̀ lọ́jọ́ ọ̀la. My people, una go dey wonder say who I bring come today. The person wey una dey see so na like brother to Chief Sunday Igboho. So wetin this man come tell us be say all this thing wey happen to Chief Sunday Igboho, Chief Sunday Igboho tell like four of them. He just call them, come tell them say dem go still wan arrest am o, say Nigeria government go still wan do something to am. But wetin he want be say if he no dey around, make dem continue this Yoruba Nation agitation. Na him the man talk. That's why he come talk say Chief Sunday Igboho be like person wey be say e see tomorrow. E be like man wey see tomorrow, wey fit foresee wetin go happen. This man also let us know say Chief Sunday Igboho na person wey be say e nice well well. Nobody wey go go Chief Sunday Igboho house wey he cry go there, he must smile come outside. Na wetin this man dey try to tell us, say Sunday Igboho na better person. So he come talk another thing. He say he thank God say Sunday Igboho win im case for court against the Nigerian government and DSS. Say wetin all of them dey think before be say the government na im go win, but dem thank God say na Sunday Igboho come win. And the reason wey make Sunday Igboho win be say Sunday Igboho dey very careful. He make sure say e no attack anybody. So Nigeria government, dem no fit present any tangible charges against am. And una know say true true, when Chief Sunday Igboho dey do all this rally from one state to another for Southwest, dem no attack police, dem no fight army, dem no even fight DSS, and dem no destroy any property. That's why im case come dey clear, e dey easy for am. So, and again, the time wey DSS come im house sef, na DSS just talk say one of their men e injure during the fight against Sunday Igboho. Dem no even show the man. We no know, maybe na true or na lie. And nobody die among the police wey come im house. Imagine. And dem talk say Sunday Igboho get all those weapons for house, e no come use am. No DSS die, and dem kill two people for im house. Sunday Igboho no fight till now. That is to tell una say Sunday Igboho know wetin im dey do. He know say if he scatter everywhere, later all this thing na im Nigeria dem go use against am. That's why he do im rally everywhere wey im dey go, na peaceful rally im dey do. If no be say Lagos own wey katakata come burst, wey be say police come pursue people with water cannon, that one sef for dey peaceful. But we still thank God, at least all the protesters wey dem arrest for Lagos, dem don release dem. Even the Oba of Ogboni wey dem arrest, wey dem say im kill person, dem don later say no, im no do am. So we thank God for that one. Another thing wey this man talk about Chief Sunday Igboho be say, he say Chief Sunday Igboho dey always talk one thing. He dey always say Oodua Nation, Yoruba Nation, no going back. Say na the no going back na im dem still dey do now, because dem believe say dem must achieve this Yoruba Nation by all means, and dem no go dey tired. Even though Sunday Igboho no dey, dem go still continue the agitation for Yoruba Nation. So my people, I go leave una with wetin this man talk during interview with am. But as una see the thing, the matter, all im talk, una help me put am for the comment section. Some of you wey be say na the first time wey you dey watch my channel, my video be this, abeg, if you watch am finish, make you no forget to subscribe, and also make you try to click that notification bell, because na that one go let you know anytime wey I drop new video. And una no forget to like and to dey share my video. So I go dey go now until we meet again. Bye for now. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ lójú, àwọn ni wọ́n ní adájọ́, àwọn ni wọ́n ní gbogbo nǹkan. Ìgbàgbọ́ tiwa tiẹ̀ ni pé ibi tí ẹjọ́ fì sí, ọ̀dọ̀ ìjọba àtọ̀dọ̀ DSS ni ẹjọ́ máa fì sí, èrò wa nìyẹn. Ṣùgbọ́n a dúpẹ́ lọ́wọ́ onídàájọ́ tó dájọ́ lánàá yẹn wípé bí orílẹ̀-èdè Nàìjíríà ṣe tó tá à ń tiẹ̀ ń wò pé tọkàn wa tá a nífẹ̀ẹ́ sí ọ̀rọ̀ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, tá a mọ̀ pé bíi jìbìtì, bíi olè, bíi irọ́, bíi tẹ̀m̀bẹ̀lẹ̀kun ló kún bẹ́ẹ̀. A tún wá rí nínú ilé ẹjọ́ àtònídàájọ́ tó lè sọ òdodo wípé kí wọ́n fi Chief Sunday Igboho lọ́rùn lẹ̀, àti nǹkan ní rẹ̀, àti bank account ẹ̀, àti gbogbo àwa olùtẹ̀lé rẹ̀, kán mọ́ dọ́dọ̀ wa for 14 days, ká fi gbọ́ nǹkan tí ìjọba orílẹ̀-èdè Nàìjíríà tó máa respond. Ṣùgbọ́n inú wa dùn, ayọ̀ wa kún, gbogbo wa ní inú wa dùn, gbogbo àwa alátẹ̀lé Chief Sunday, gbogbo wa pátá ní inú wa dùn. Ẹ gbọ́n tí Chief Sunday Igboho máa ń sọ ni, wọ́n á ní Oòduà nation, no going back. No going back yẹn ni pé wọ́n ti já mọ̀ pé no going back. So no going back yẹn ni pé nígbà tí Chief Sunday Igboho sílé, ó gbọ́dọ̀ mọ̀ tẹ̀síwájú. The word of no going back yẹn, òun náà là ń follow. A ní padà sẹ́yìn lórí Yorùbá nation. So tẹ́nìkan bá rò pé bóyá ẹ torí mò ń gbọ́ táwọn kan sọ pé ó ti die down, nígbà tí ó ti sí Sunday Igboho ńlé, ó ti die down. Àràbà túnra mú ni o, odò ń gbá rere òun ni o. Wọ́n ní àgbò tó tàdí mẹ́yìn, ẹ jẹ́ kó lọ yé wa pé agbára ló lọ mú wa o. Àgbò tó tàdí mẹ́yìn, ẹ tẹ́ bá rò kó die down o. Ẹ rí i pé Chief Sunday Igboho ó fi ọgbọ́n ṣe gbogbo nǹkan yẹn, òun ni ò fi jẹ̀bi orí, ni ò fi jẹ̀bi ìjọba orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Ẹ rí i pé ó fọgbọ́n ṣe ni wọn ò fi rí ète lò fún láti rí ẹ̀sùn kà sí lẹ́sẹ̀. So nígbà tó wá jẹ́ pé step ẹ̀ náà làwa náà ń tẹ̀lé, àwa ń fi ọgbọ́n tó fi jẹ́ pé kò sí gbogbo ọ̀nà tíjọba Nàìjíríà lè gbà, àbájọ DSS, àbájọ àwọn ọ̀tẹlẹ̀múyẹ́ tán lè gbà, tán lè fi sọ pé àwọn ọ̀rẹ́ sùn kan kà sí wálẹ̀. Gbogbo ohun tábà máa ń ṣe, a máa ń ṣe ní bó ṣe tọ́ àti bó ṣe yẹ. Ṣùgbọ́n o, Oòduà nation, no going back. Àwọn àdójúkọ tá a rí ni pé lọ́pọ̀lọpọ̀ gbà, lẹ́yìn ìgbà tí kò sí chief nílé, a ti ṣe àwọn rally kọ̀ọ̀kan náà, ṣùgbọ́n àwọn ọlọ́pàá wọ́n lè gbé mọ́tò dé, kí wọ́n gbé bíi Hilux bíi 12, kí wọ́n máa gbé tẹ̀lé wa lẹ́yìn. So irú àwọn àdójúkọ yẹn, ṣe mọ̀ pé tí ẹ bá yẹ pé ẹni tó bá jẹ́ pé ó ti ní lọ́kàn pé nǹkan yìí òun fẹ́ ṣe pẹ̀lú nǹkan ṣe yẹn, ó lè ba àwọn èèyàn lẹ́rù láti sá. Ṣùgbọ́n a ti jẹ́ kó yé gbogbo àwọn èèyàn wa pé nígbà tí a bá ti gbébọn dání, tá a mú àdá dání, tá a mú nǹkan olóró dání, tó yẹ pé ó wà lábẹ́ òfin, yàtọ̀ sórílẹ̀-èdè Nàìjíríà, ó wà lábẹ́ òfin káàkiri gbogbo àgbáyé pé o lè fẹ̀hónú hàn, n tó o bá fẹ́, o lè sọ síta, ẹ lè péjọ kẹ́ ẹ fi ẹ̀hónú yín hàn, tá a ti mọ gbogbo yẹn. So ti yé bẹ́ẹ̀ yẹn, ìyẹn kò jẹ́ ká rí bí ìdojúkọ, ṣùgbọ́n ìdojúkọ ni gbígbé níbi téèyàn ti kó jọ lọ́pọ̀lọpọ̀, téèyàn kan wá, táwọn kan ń gbébọn lọ́wọ́.